Hebat. Sugih sekali Ida Betara di lantai dua niki. Astungkara. Énak rahayu semeton titiang, panglingsir titiang ring sala. Niki luar biasa. Mula sidi Ida Betara. Begitu pragina tekepes. Pang dayuk. Solah. Lutu langsung aget sing pas bangkéné ujan. Yén ta ujan langsung bangké kuah kari. Umah jani budaya calonarang gitu, watangan mesdot. Kang undangé makelo. Bangké oké. Tapi astungkara sangkaning seni lan budaya duéné sareng sami niki sida mawastu ajeg jagat sala di Péjéng niki luar biasa. Pecalangé uling daun pilen, Pak, ampura panggih penuh nika. Nggih, santai. Ampura niki parkir, Pak. Niki big bos bangké liwat. Bangké nyidang liwat. Nah, sekarang nggih nak kénten watangané bener, Pak. Oh, nggih. Generasi kreatif misalnya. Ini hebat di Bali. Hidup bisa mati, minyak dia hidup. Orang jumah jangé nak mati bisa mulih. Aja lu di rumah sakit mati. Aja aku mulih, petakon keluargané, pidan bapané mulih, nak mati. Mulih ke tanah wayah. Makanya sebelum kita berangkat ke tanah wayah, mari kita berbuat sesuatu yang positif di dunia ini untuk diwariskan kepada anak cucu. Di Bali niki seni harus tetap ajeg, apa alih tulisé ada. Belakang itu sih demonstrasi. Bukan bunyi gini, paling tawuran kan. Di gumi ini sing ada nih gitu, dini di Bali ini ada. Sini lewat, sini lewat. Gawat masuk gumi ini. Ini yang lagi, lagi, lagi. Ini, ini. Kameranya ke sini. Terus kan lihat tuh mau pakai tuh. Ini pelestari-pelestari channel-channel yang sudah hadir, semangat, terima kasih. Pelestari-pelestari seni budaya, menjaga taksu Bali, tetap sesuai dengan gegina iraga di Bali. Sini, sini, sini. Lewat, lewat, lewat. Sini, sini, sini. Udah bertaruh dulu. Jéngot dulu ini. Ke rumah kakek anu ngomong Bali itu kita satu bertaruh. Seriusan gitu, satu profesi. Nah, seken profesi mangku nak kéweh, kéweh. Seken tiang pun merasakan kéweh. Kéweh nak kéngkén. Dadi mangku kumana mati kéweh. Ngakonin sing ada. Ibu mati. Dadi mangku di pura ngenceh sing idak. Boleh di mangku teruat penyakitnya dulu ya. Prostat aja ginjal. Masih 2 jam. Gua dimuncukin cari itu sih. Sing tanggap tangan masih. Mara nak kéweh ngiring ajiang. Jero mangku iraga sareng sami, menghargai seorang pemangku adalah menghargai Tuhan, karena beliau adalah pelayan Tuhan yang akan mengantarkan apa bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nah, kadang-kadang di Bali mabalik guminé. Mangkin ampun madan gumi Kali Yuga, koné madan Kali Sengara, manut lontar roga Sangara Bumi, manut ketatwaning gontar catur yuga, mabalik guminé. Pidan guminé kerta, apa alih kéweh kéwala sejahtera. Jaman pidan bansos sing ada ngaé pura nyidang. Jaman pidan bantuan DPR sing ada modalin nyidang. Jani paling bumi semakin maju, panak mendik-mendikang. Ngerepotang hidupé. Jaman pidan kangguang ngajeng nasi jani panaké paket amal. Ulin sing bang paket sing ngil panaké, yén pidan bang nasi a, a, am. Ini panaké a, amah gitu. Harus paket ya. Makanya bumi mabalik jani yén pidan cicing madan cicing, terus ada cicingnya dan selem cicingnya ibleki. Coklat warna cicing, i brownie. Putih warna cicing, i white. Nak Bali bahasa Inggris ulung pidan aja ini. Mobilnya mau Gianyar. Why my love? Bahasa Inggris dong. Why don't you my love? Bahasa Inggris dong. Makanya di Bali itu makejang bisa. Apa bé nyaman tiang di Tabanan? Nyaman di Tabanan sing ada ngelah timpal jelema. Bubuan nanya. Woi, mai alu. Kija ulasan. Ulasan to, mai alu engkén sing. Nyama tonyo, gitu tonyo nyama. Karena dialek masing-masing wilayah berbeda. Apalagi raga di Bali, jero mangkin udah di Gianyar. Tukad banget. Petanu. Nyenyahan dia mentelepon. Moga telepon aja. Nyaman dengan deh. Beli sengap, ingetang nyén acara calonarang bénjang jam 8 mulai. Napi ké daging né? Daging watangan, gitu jawabannya. Oh, nggih, nggih. Oh, jam kuda mulai? Jam 8 tepat waktu, Beli. Benar tepat waktu di keramatannya di situ. Oh, nggih. Tapi lewat dija, Beli? Lewat di Samuan Tiga, napi dija? Kemudian Samuan Tiga, kata. Dan ada dua ada jalan, asalnya liu jalan itu, oke, ya, masih. Lewat Petanu dados, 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 tapi hati-hati, Beli, tenget itu. Ngetang ngebel, kuat yang kamu langsung dari mak telepon. Eh, beneken di Petanu nih, ngebel masih. Nah, karena gumi di Bali tenget, iraga nih bu hebat nih. Tongos peteng ngebel, titit, ngebel. Kayu gedé belen, titit, ngebel. Kayu gedé meleren misi nyakupang lima kéné sat, nyakupang lima tapi di sana pedidi mabakti sing nyak. Ngajak kayu bisa raga saling sapa, ngajak cicing, ngajak motor, ngajak misan bisa buik. Inilah Bali yang harus kita koreksi secara bersama-sama. Bagaimana kita bisa menjaga Bali menjalin sebuah keakraban. Tri Hita Karana, the relationship human being other people. Wah, ini wayah, bahai. Itu makanya raga tuh sesama manusia ngoto. The relationship human being of God. Itu Betara. Oh my God. Jak Betara ngoto. Maka di Bali itu hebat. Ngajak alam ngoto, ceribi tumpek landep, wih, keris motor. Nyung ini keris, ada sing ngelah keris, motor oto ini. Motor, motor. Sebenarnya oton motor itu pasnya dan tumpek landep, pasnya adalah Tumpek Kuningan. Karena berkaitan dengan sarana dan prasarana. Sarana apa yang mendukung kehidupan manusia diupacarai pada saat Tumpek Kuningan, Tumpek Landep, napi yang perlu upacara? Oton ragané tatabang otaké. Pang mangan. Bibihé kemuhin. Pang mangan. Né gunané raga hidup di Bali, pang iraga nawang kukseman Bali, karena Bali begitu indah, Bali is beautiful. Because masyarakat Bali sering tangkil ke Titempul dan ngaturang di Patampul. Makanya hari ini kita bisa berkumpul bersama. Nih, demen lagi nih, makanya ini yang suksma ring para channel-channel sareng sami yang sudah ikut berpartisipasi untuk ngajegang taksu seni budaya Bali yang sampun sesuai dengan geginan-geginan masing-masing, yang sesuai dengan profesi-profesi. Mari bersama-sama bersatu padu untuk tetap menjaga warisan budaya yang luar biasa. Adi dukung. Suksma sareng sami. Ini tiang lah nyaman di tompel, bila aku di pasang hujan. Eh, kenapa? Wayah di polisi. Tikeh, aman bener, cang seman tikeh. Profesi sama. Oh gitu. Ya. Calon bangké masa depan nih. Iya. Iya, di bunga kembali dong. Gue pakai pesu. Untuk langsir begini tuh. Tempel nang meraba angin ini. Bulas masuk angin itu. Istirahat malam. Kap. Kap. Cang mulih, nah. Iya. Ini sing cocok, cocok. Sing cocok tuh mau kesian. Ada nare panting lo, penabuh koh mengapa. Sing begitu mau budal gitu. Nah! Bepelih merkak deh. Kangen berpikir, aduh sing. Hebat bumi ini. Iya, hebat dari di bumi Tabanan nih. Gianyar nih, coy. Gua ngomong Gianyar apa lagi yang idang di dijo ciben ngalih tongos luar biasa kéné. Tongos mabayas ditutup macan di sini. Pusaka tuh. Dijo cang. Ane berpikir cang kamar mandi. Iya. Kamar mandi itu kloset joh sajan tuh. Yén cang uling betén sing kenceng. Yén cang menéan gitu jelek asal. Kalau kamar kecil tuh kecil sekali. Yo, awak ini bagi. Mau nyén mati ini masih sewin. Awak sih mati sing awak tidak nyemu mang rampe tuh. Begitu moné luwih bumi, dijo ci ngalih gumi, Déwa Ratu melanin minah gumi, Banjar Sala Désa Pejeng Kawan. Sala. Sala, Déwi Sri Pila. Tapi Pila sama ci. Tuh promosi jadi sing bayar aja nang promosi tuh. Iya, sama. Déwi Sri Pila. Sala. Sala, angel ngomong. Antin sala tuh apa? Yé, angel yang ci ngajak di badan kegiatannya, ada awak masih ngomong. Ini lagi tutur gini. Nak menang-menang kéné gini, nak blok-blok, nak sentimen tuh. Wéh, ini kenapa, eh? Béh, béh, béh. Gedé-gedé ya, wani bung, saya beli, mau beli. Apa yang gedé, wani masih nare apa? Angel bumi sala. So, dua, telu, empat, lawan pel. Bungut ci lawan pel besik ni janganlah. Lho, gitu. Angel sala. Bumi, sala, angel pelajaran, Panci. Serondén ci ngomong jadi, serondén ci nutur anak pelajaran, adan bumi pelajaran, boy. Ci pelajaran sastra. Hah? Pat, bahasa Inggris sala tuh SALA. Tuh, di badan sala pada wajib. Artinya? Tuh, bocah sing nawang, apa artinya? Terus sing mesti. Bumi promo nih. Dari promo? Mandiskon kan sala tuh. Bukan sala. Sel pojok hijau. Gingsul. Gingsul. Mula bagus, mula bumi ini. Sala, bumi batu, bumi wet. Wet. Tenget. Ini kan orangnya. Dijo nyidang ngaé calonarang di tengah peteluan misi muka warung. Wah, ci. Tumlu nak ngontrak paling malu tuh. Lihat nih, itu dagangnya yang ibu itu yang di atas. Oh, kau begitu cantik dari kejauhan. Ingat ragaku. Mara setumpak landep pengaruh. Tadi kepo tinggal di salon, tinggal dia ada ibu-ibu. Tuh ratu, ragane semir. Yang semir. Boleh ke bandara tuh. Apa? Kubang. Ternyata di konyan nah sujén tuh. Sujénan perok tuh. Pangal penginjang nical takona malu kuda yusa mangkin. Kuda umurnya mangkin. Yusa, oh, yusa. Jelema nih. Umur udah lingsir ampura dia. Aduh, pincar gedé. Muda gedé apa sih menggigi? Mana gedé gedé cengir. Kuda yusa mangkin. Yusa, bro. Kira-kira umur. Umur lah, nah, dah ingat. Peneling. 75. 75. 75 nu ngidang balik calonarang. Nanang si 60 memati. Tapi ini lebih hebat nanangnya. Itu hebat memati. Maluan ke derong dulu nanang si kan konden. Itu kok, itu nanang campur nelpon karena mau balik drama gitu. Masa? Oh, iya, jauh. Itu onyo dolar gitu. Begitu. Di Gopang itu onyo punya reuni. Makanya 75 nu kéné bersih nanti kan. Kurang ci umur malu 39 jenengé blonotan. Ini tinggal bersih. Kenapa bersih? Kayak giginya bersih tuh. Eh, nak berdua ya. Bena ci dua ada pelajaran begini, besik, besik ke mati. Buuk ci mati dadi putih. Gigi ci mati dadi emas. Oh, di emas? Kuning. Nah, kalau bena nak dua nak sing tawang. Semakin sugih ada nih. Jadi gitu? Buuk dadi perak. Perak. Putih. Putih. Oh. Gigi emas. Gigi emas. Oh. Bong nambah. Bong nambah. Bong di bong apa? Bongkok. Kedék kan unik nih. Makanya kata kenapa nak dadi umur 75? Kenapa? Karena nanti ini sayang aja penglingsir. Maksudnya? Sayang, oh, hormat kan di depan genah, oh. Sing jalan jumah sih. Kenapa nak nanti umur 60 mau mati? Ten di sayang yang ramau, ten di bati yang ramau. Justru yang sayang mana nanjang sembang sama kayak di rong belum, yo. Gemeleng lah nih. Rerama mati ci bakaé, ya cang rerama sing kereci. Tepuk nanang magaé olit. Nah, oyok nah. Suud magaé. Ini liané bubur nah. Kono mati ben 20 tahun, payu ben 30 tahun, karena cang sayang. Nyén kono. Kononya. Kono mati orang itu. Itu kono mati. Kono mati. Maunya. Oh, kana kena. Sing bukan di mana aja nih, ya. Gitu bahasa Gianyar kono. Kono mati. Makanya kita yang ini aja ada ngepel nih. Gerak nih. Nih berlapis, nih bahan lipis, bahan lipis. Satus banyak di DPR memang kan. Ke senggol nih, mau belanja, beli makan, beli baju, pandeman, keto kan saya. Satus mangkon beli magenep, apa bakat? Di mana udah cik? Dia di bang dia mau. Cang sing tanya, gua ngomong ngomong. Jangan pernah kau cerita berapa nominal yang kau berikan kepada orang tuamu, karena orang tuamu lebih besar pengorbanannya untuk bisa membesarkan kamu. Ngemang pipis satus ke bumi sala pejeng, ci kampanye cari sala gagal. Lu mau caranya daripada ciseng? Cang sing ten ngode. Emang dia di mana? Busan 7 juta lah. Udah? 7 juta. Serius kan? Wah, banyak parkir di Pura kapan ada temuan tiga kan ya? Hah? Itu cuma yang parkir. Lima kali. Itu lah cang satus. Ih, dermawan sih. Boleh bengong tukang parkir, adi bengong, susuk parkirnya. Ngong itu. Sing kene satus dua, Bang, sing kene. Dua itu sabulan cang parkir. Susuk kagak dong, wenten, Pak. Waktu laki itu laki mau kanggo. Iraga ngemang rame sing ten ngorja. Serius, Pak? Ah, bibir yang mene langsung jemak di mana ya nak dua duduk ketok. Meh, meh, pes tuh ketok. Meh, kan? Meh, ini yang bekel. Miratu, sepuluh sih, Kak. Mengkengken mémé ti kéné dia ngomong, ngomong apa pis mau mémé mau bisa ngalih pis panak ci pakai itu kan? Pas. Mana? Apa-apa mau gede main SPP gitu. Ah. Gede sini main SPP. Oh iya, Pak, beasiswa. Sing masuk. Guru jago ribuan. Apa mé, apa mé, mau. Mé di lu saja, apa ada rezeki. Mengkengken mémé. Eh, rahayu pejalan cingap. Kemudian aja. Nah, sangat don. Restu kéné ngap. Restu kéné. Atuh ngap. Yan kanti ada rerama ida dané sareng sami, sang sapa sira ya bénjang dados panah. Yan kanti ada rerama mémé kanti nangkep sira ngemang restu. Jag apa gaé ci sukses? Astu. Jag inget kan? Inget ci anu madan di biasa wé. Di biasa. Gitu. Watangan, watangan matangi, watangan matangi. Hah? Gini ya, pesan jago ini mancing, Pak Jo. Makanya gitu. Saya kan mana rerama di biasa inget sih, Mahabharata. Inget. Duh, ke Sang Duryodhana, Durma Siang lawan mau ane madan Bima. Bima. Kan kau Sang Duryodhana ke mémé né, ane madan Dewi Kauri itu. Kauri dagang dupa. Bener. Dewi Gandari. Gandari. Déwa, déwa Sang Duryodhana. Mai déwa, yén déwa dor nglawan Sang Bima, sing nyidang déwa, ibu maan kekuatan, bénan ibu muka kain di peninggalan ibu, kayang to pang déwa melalung. Anglo melalung Sang Duryodhana teka, sret. Jadi apa tuh? Duryodhana. Oh, gitu, nana cang ini. Sini. Krishna. Picu atau Krishna jeneng serbojo. Ya dua, ge. Men, jangan di Duryodhana, si Krishna. Ngajak dulu. Ngajak dulu. Ayo, ayo, ayo. Gianyar oleh cepok kan bisa cuma ini. Oh. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Hah? Apa sih? Paang, paang dini, Pang. Agak lebih gedé, suling lebih gedé. Jalan lumpur. Yuk. Sambil gitu nih. Tidak, motor, motor, saya gitu kok. Wong sing ajumang suling. Pertama ini banyak cara kéné, cara Krisna tuh. Si dong ini, aduh, oh, iya, iya. Ayo, ayo, ha, cokor, woi. Ayo, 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 ayo. Bego deh. Oke, dia cokor nah. Hah? Dulu dah. Dulu dah, tegol. Lelo, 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 lelo. Lalu. Apa tuh? Sing, tuh. Eh, katanya di warung bangkok, di balik. Itu tuh, tuh, di depan, di depan, di depan. Ini kan. Tuh, tuh, tuh. Apa tuh? Nak melalung tuh. Lagu-lagu lu malu, ah. Tuh, kita tengok nih. Lagi apa lagi? Oh, iya, oh, iya. Béh, aku aja nak lembuh, lembuh. Loh, habis iya. Boleh, boleh. Bisa Mahabharata tuh marah-marah tuh. Di kawan kita, ya udah, tutup, tutup. Mau betepuk nih, nengil tuh. Yuk. Dia jadi kenal, ya, wah, oh, lihat, woi. Itu ada di India, mesti. Ada sih peresmian kuil di India. Belum kan? Gini nih. Duryodhana. Wah, bocor. Krishna. Itu bocor. Kéwo itu kan nampi ci Krishna. Duryodhana. Krishna, apakah tadi kau melihat diriku melalung, Krishna? Kenapa kau kurus, Anum? Tidak, Krishna. Ini sebab salah menggunakan sampo, Krishna. Duryodhana. Ayo, ya. Tidak baik kau telanjang di depan ibu. Iya. Kalau kau tidak punya baju, datang ke tokoku. Krishna oleh-oleh. Misi-misi gitu. Itu lantas Sang Krishna karena, Sang Duryodhana karena lem tanah Krishna, anggal dini nganggo don biu. Nah, tuh. Kenapa Duryodhana dong melalung nganggo don biu? Nah, kenapa nganggo don biu? Karena Duryodhana dong ngaé sumping. Bisa. Ini biu nih, don. Wah, ini kenapa nganggo don biu? Ini simbol pembebasan. Pembebasan kan? Nih, ketika layone mati di Bali, tatakin bendon biu. Adi don biu? Pang nyidang mulih kesangkan paraning dumadi. Maka inilah sebuah kekuatan simbol daripada lingga purusa. Inilah simbol keabadian. Oh, gitu. Video, katain bendon biu. Makanya gitu, ditu manusia, anak yang cik, nanti manusia ramadi luar biasa, kan? Ini yang rahayu. Ini manusia putra. Jemak kali mana ini ya? Ini yang cik. Nih, cang. Wih, aduh, mula seputra sih, kan? Yang kuda mulai bisa semangat, mi di sana, nak satu nyerimbit, mau keluar sana. Nah, ada yang duit. Wih, aduh, demen jangan. Langsung minta ke tengah ke kamar, kan. Demen, ya. Kan langsung nyemak tas, gitu, nganong tas, rejek teko, minta sing nok. Hah? Aku sampat tuh nasar. Loh. Genggen, gitu, Bang. Genggen, tuh. Cicing, cing. Iya, gedé, gedé. Ngemaang pipis 1 juta, pipis cang ini nyemak gedé kali juta. Mémé. Itu hilang terus mémé. 3 juta. Iya, iya, Mas. Hah? Mémé di baju udah. 3 juta. Dan 2 juta ya. Cang apa? Eh, bungut cié, cang orang ci bang ngamon di badan 100.000, ci 1 juta. Luwung men cang 100.000 ulian di badan Gunung Kayu daripada ci 1 juta biar mau balik. Dija orang ci luwung dari lemo. Yang kéné udah sing sukuta jadi lemo, ci durhaka ci wajin. Belajar wajin. Ini lebat kucing. Ini ci orang musuh. Ada apa berdua, kenapa kamu marah-marah? Tadi apa nih? Tadi Krishna. Cang Krishna. Ngajak. Oleh-oleh ini. Oleh. Eh, orang nyaman juga. Ada unduk dari lemo. Cang ada yang lama be 100. Benar. Boleh, no? Benar. Dia memang 1 juta. Ternyata ulian mau balik. Balik. Tuni yang aku sebut. Benar, no? Benar, Mas. Gampang. Masalahnya apa nih? Wis mémé hilang. Wis mémé hilang. Yo, balik. Balik. Yang aku sebut. Sebut. Red. Wis mémé ini. Sengah apa cicing? Cicing apa maksudnya? Mémé sengah, pis hilang. Hilang. Ini maling tuh yo. Yo. Yo, aku sebut. Sebut. Yo, balik. Jadi balik. Balik. Cicing, aman sebenarnya. Ini balik. Wah. Ane maling pis mémé kita sing ada lain I Suputra. Wah, senang ya. Udah lah, jangan. Iya, maling. Nggih. Sing Suputra. Ngene. Tuni iya ngaku Suputra. Hah? Ternyata iya mau maling. Oh. Berarti iya durhaka. Nah. Sing sebenarnya Suputra lah, ya. Nah. I durhaka. I durhaka. Nggih. Sengap, sengap. Mas sengap. Mémé itu pasti hilang 2 juta. Iya, 2 juta. Jadi ini maling pasti iya, iya, iya. Maling. Ini cang orang ci ini. Oh, cang. Ini maling ini iya. Nah, nggih. Cang orang ci. Nah, kencang. Cang orang ci ini maling iya. Jauh masih dompet. Iya, iya, iya. Bener apa orang? Ini cang orang ci, ini maling ini iya. Nah, iya, bang maling. Iya, iya. Cang orang ci, ini maling iya. Tuh, ulin cang dong. Ci nengil apa, Ci? Ini cang orang ci. Ini maling ini iya. Kan ci orang ini cang. Cang orang ci. Kenapa ci orang ini cang? Nah, cang orang ci. Ane maling iya kan, iya maling. Iya. Iya. Ci. Hei! Aduh, sing cang maling. Ci orang ini cang. Ajak dua. Iya. Cang orang ci. Bener kan, cang orang ci. Cang, sing ci. Bener, ci orang cang. Cang, orang cang, cang. Bangun ya, Tut, bangun, Tut. Pragat masalah, Tut. Pragat sing masalah, Tut. Bangun, Tut, bangun, Tut. Apa masalah, Tut? Eh, Tut, kawan ci berkelit. Iya, Tut. Yo, dia mati. Sebenarnya kan. Yo, ini 3 juta. Yo, maling. Yo, maling. Au. Yo, maling. Ih, sengap. Sengap. Walau aku udah di Suputra, ternyata itu durhaka. Durhaka. Mati, sengap. Mati. Boleh. Berarti. Terus dia bilang ya, terus dia. Jejaman. Sekarang orang. Wis mémé nih, 3 juta balik nih, yo. Nah, ayo. Ciprak-prak, len, len. Nih, maro, ya. Tuh biasa nih, Bang Ci. Ya, udah, Ci, sing pipis, ngurang deh. Aja mémé, Ci. Udah kan, udah kayak mémé, Ci, pada ini. Nih, nih. Dia pergi, dia jadi mémé, Ci, sempat. Udah, Ci, dia pipis, mémé, Ci, kita. Mati, mati. Iya, dia pergi lah. Iya. Sepuk bungut. Oke. Biasa. Boleh, kan? Aja, udah biasa, yang kita. Ini, ini. Tahu bungut. Oke. Ini orang ci maling pis. Ci, maling pis. Siapa yang ci dong? Maling pis, ci ini mang pis. Ci. Udah panjang. 500. Wis tuh. Oh. Pantes bungut ci medamar kamera. Apa? Belang-belik. Ternyata ci menikmati barang pis pencurian. Iya. Eh, itu cuma Cang sing suti menyambung jak ci dua nah. Eh, cang boren ini ramah kebidan biar ci dari lima lacur. Yang penting ci sing deh cuma gawe belik. Eh, ci kuat ya, cang. Rajin bagi lemo nah. Eh, cang sing deh cuma gawe balik ci cang lemo bersih. Suci, cang. Ini mati sing. Sing. Mara mai mobilné apa? Mobil saya ini. Belum nangis. Itu atas. Tuh, pistol. Ngeleleng di Bencingah, Puri Peliatan, di Bengkulu, limbuh pungut sih. Jangan ngapang bin porsi nah. Abungut di benah, medamar kamera. Belak-belik. Eh, sang jelema suci. Aja di biasa iban ci, ngorang iban ci pura-pura ci jelema, ternyata ci jelema durhaka ci. Kan sekarang kan? Ci durhaka. Menci? Sambil lu durhaka. Mana gaya dulu? Jelema dulu-dulu durhaka. Ci mana jelema gelem? Kéngkén. Latihan tuh. Ketahuan, cai. Kéngkén lah nih. Skogong. Ngigel ya, Ci. Nah, kok kamu orang yang ngigel? Sanggar. Apa? Sancita karma phala. Ngigel. Nah, kalau ada orang, mau berangkat terus nih kan? Bau. Dia nih kuliah apa sama sing? Apa nah udah? Udah. Pas mimpian hilang, ya, kenapa? Pas hilang. Ini kan? Pas mimpian nih, palingan nggak senyap. Pas mimpian nih, paling nggak senyap. Eh, mau keras-keras, nak nunggu bubuk di tengah. Ajak moni nong langsung tuh. Nah, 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 nah. Bos, udah masalah, nah. Nanti cak dengan orang yang gan, pada ngaji, bumi nak bubuk sebenarnya, nih. Iya juga lu. Sing, ah. Ngigel, Cing. Ngigel, nah. Ini apa nguruk? Coba ngigel. Bau. Nah, coba. Bo. Nah, terima kasih. Ngigel. Nah. Terima kasih. Nah, coba. Bo, rancak, bo. Terus mau, Cing. Bo. Terima kasih. Ngigel. Coba ngigel. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Ah, nah, nah, nah. Boy. Dong, coba dapat kamera. Belat-belit, Cing. Cing, belat-belit. Mana tadi kamera lagi? Cibuning motor. Inggih. Iya, dah. Inggih. Ada di Badan di Sabang Mangkaban. Inggih. Tadi jam 21.05, air laut di Pantai Saba sudah mulai asin. Sekarang dia jam. Karena bumi kena kerupuk. Sampun rakit. Cek, sulit. Sampun. Jauhnya, jauhnya. Sampun rakit sandikala. Ah, benyah, maju. Ulang, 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 ulang. Ulang, sekat. Begitu latihan. Sampun reke sandikala. Aduh, lelek ati. Gimana ci bisa? Nah, coba, coba. Sampun reke sandikala. Cicing sama kate sate. Lampu mati. Token belah. Oh, ada poging. Oh. Ada legu cang ini. Coba aja sih. Cang poging, eh. Gondrong, eh, gondrong. Gondrong lihat ya, boy. Bengkok. Ada yang cekal ngai babi asap. Ada sih. Nyamuk ambera kali ini, Jang, eh. Apa? Nyamuk ambera. Ambera apa? Sama yang bilang, kamu ada. Malaria. Eh, nyamuk berdarah. Demam berdarah. Ah, ada cuma tinggal, eh. Si kuning. Wih, itu cimutan, satu kawan, eh. Wah, gumi kali dasa, eh. Man. Nyén ning ngranang. Nah, nih, Bu. Eh, Bang Sopo. Lu gumi kali dasa koné ada nak sakti dini. Nih, lo ada nak sakti kalau sing tawang. Iraga jani harus nelisik kan. Raga dadi telik sandi dini di kali dasa. Nyén dadi telik sandi. Jero bendesa iraga ini masih selah nengokin gumi pang sing. Nyén mako sejatiné, eh. Gumi sing luwung dini. Nih. Alih, nih, alih. Ayo, jalan. Sandi. Bo. Bo, udah mau tahu. Ya, adi ninggal oleh kamu ini. Duh, Déwa Ratu. Adi ruwet. Angsal kado apa ini? Udah. Kita wong pawitri. Eh, pitara. Eh, awak luh kedidian, bijak-bijak di luar lemah, eh. Acan. Ini yang gumi. Ini anu anak gede. Tidak ada. Wah. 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 Bu. Atau dia orang wani getah, kayaknya dia. Weh, Dano, Kles. Kalau campak lato-lato jangan. Si baru nepuk cewek jelek gini, apa Cina? Ajan. Oré pules, oré pules. Cang ninjak, cang ninjak. Bungut, bungut dia kan oleh. Kamu tuh nakal sekali. Iya, udah. Nah, kira kalian penduduk, hah? Hah? Padudusan lagi. Oh, padudusan nih. Ada padudusan tapi puja wali biasa. Oh, dados kalian bagi belum ngerti. Yang bagi belum ngerti. Ini? Ada. Apa nih? Ini kok akal anggon sesuun minsik, barong landung. Barong landung ini maksudnya? Ane koné nu salu. Oh, ini ajum. Ajum kéngkén? Nah, di salo né nak wikan-wikan, bensé ramah-ramah. Terus? Yén bisa ngomong né, kita tampi, bo. Hah? Yén kami ngene orang né sugra, dan ane sasani, titiang ada, dan ane mungkin di son, amburung né. Oh, mengerti. Masalahnya apa, Mas Cecang? Majujuk. Majujuk. Wah, majujuk. Mesra ci ajak dua. Aja di patine gelem-gelem ngidang nyangkol jange. Di supane sangkol ci jang apa rusuk ci jange? Apa rusuk ci jange? Masuk rusuk. Masuk. Jongkrak cuduk. Weh, jongkrak sing dah. Apa? Sing bisa ngomong. Apa? Kolok. Enggak. Nah, ini boleh. Enggak. Dia motor jajang biasa kena ada macamnya nah. Sat. Boleh jadi campur sebuah wong jujur berwacan kena bungut enggak ini. Masa aku mau jujur? Makanya ngomong. Pertanyaan seleng. Bos, bos, sana dah, bos. Sana, bos, aman, bos. Mulia dia, mulia. Hai, dadi sami ngiring cingake niki sampun majujuk tapi tan. Hah. Mau balik, Bang. Kéngkén. Ijo kan tunggal. Maksudnya kan tunggal kéngkén sekarang mana oleh lah. Nolih aja batis, nolih oleh tidur, malah ini tidur. Tidur. Ini kan lengan. Nah. Lengan onyo. Apa? Onyo. Terus? Onyo asang. Alusang matur di pura onyo asang. Mau gelem. Tarik ibu-ibu. Si gelem lagi. Ini jadi apa? Ini madan makhluk alam gaib. Apa? Donyo. Nih? Nih, anggon nyakan di pon. Apa? Sang. Oh, sang. Bungut kambing. Ini bungut kambing. Oh, munyi tuh. Iya. Ini malu. Iya. Ayo, saya rokok. Apaan ya ini? Makhluk alam gaib. Apa? Donyo. Anggon nyakan di pon. Apa? Sang. Munyi nambing. Iya. Nih jit, nih pau. Sikona. Ngiring nanti. Si. Wow, kentut. Oh, batis. Nang ibuné sikon patuh. Boleh. Ibuné patuh. Nih, boleh. Nah. Onyo. Nah. Asal. Ah. Ah. Sing, ah, sing, sing, ah, sing. Apa? Tetangga kalian. Apa? Bella. Sing Bella. Apa? Jajo Bali menjangke. Apa dong? Lak, lak. Oh. Letak aja gitu. Onyo, asal, A, B, J, H, C, dua, entut. C, dua, T. Coba cang sekarang. C, dua, entut. Batis. Nyikut, Bli. Apa sih? Nah, nyikut. Ini dua brengsek. Apa yang nyikut ngeletek inang lima ini mencelep, ayo. Apa yang ngeletek? Bauling di Canggu. Canggu. Apa? Bongkol. Hah? Bongkol? Iya. Seru kan, Bang. Boncengin tuh ibu. Kéngkén, tadi kéné, seumur hidup dongén cenebuk entut misi driji. Maksudnya? Wah, patuh. Tengok lho, tengok, tengok, tengok. Brengsek, brengsek. Jelema lenga koné bakat rayu, tolih nak dija ada jelema manyonyo nenem. To rayu. Oh, oh, oh. Eh, dia ngawang-ngawang manyonyo nenem, buktiang, buktiang. Sudah lupa. Eh? Lima, enam. Lupa mana ya? Mau brengsek di depan umum gimana nyonyo? Cang dia mau beler, nu cang baik ini, Ci. Yén ngajak lo duding kéné, kéné. Kelek sih kéné, Bang. Benar, Jo. Duding, kéné, duduk, duduk. Sing boleh dia. Orang. Kéné, kéné gawat. Aduh. Wéh, adi terus sih, Mak. Pang enem sih, Mak. Wéh, wéh. Wah, rupanya. Ini, Mak, Mak, Ben. Wéh. Apa bersih nih? Wéh, ini, ini, ini uluk liung lah. Di pemekatan. Pengen. Nyonyo. Jadi mau bersih. Yuk. Ini baru di mana mah ada nih. Nah, pokoknya nanya masak itu caranya. Engken, maksudnya engken. Oh, rayu. Ah, oke. Kawan dot ya kalau. Oke, sebuah lagu Idar. Ya. Ya, dulu ini. Ruwet sih hidup sini. Idara. Tek, tek, tek. Au. Itu lagu spesial untuk nyentuh. Untuk ini. Oh. Idara. Idara. Lagu baru nih. Ada yang ini. Sayang sowe. Tunggu tangan tuh. Eh, aja mau depok biar kan nyonyo BH boy. Dia biar kan nyonyo BH. Biar kan BH nyonyo. Oh iya, kena di ngomong. Ida. Ida lah, Ida. Segini geli mau. Ida lah. Ida lah. Idara. Idara. Idara tu saking luar nunas ija panugrah. Ada nama mulai, Mang. Ci magending isi bisa Idara. Seram. Idara. Seram. Eh, cang mending, cang rayu. Udah lang impus, Pak. Apa lagu Idara? Idara. Idara tu satu lu. Itu lagu Bali beda, Kaula judul. Oh, Kaula. Kaula nunas nugrane. Gending sekarang. Nah, iya, Bang. Orang li. Dikengkene. Eh, ini lo, ini ada. Ayu Saraswati. Ayu Saraswati. Dikengkene. Hijau ada lagu. Di balik TV yang siapa biasanya? Oh, iya. Dikeng. Apa bener? Anu, anu, cara anu, sama ini, cara anu. Dikeng. Iya, iya, iya. Ayu Saraswati, Ayu Saraswati. Dikeng. Saya ada. Itu kan siapa yang sama TV? Dikeng. Iya, penyanyi ini. Ayu Saraswati. Fakta menakon, Bi. Dikengkene makita mati. Makita mati. Yang suba mati. Apa yang suba mati? Bakal kengken. Kengken nih. Nah, sing kengken. Oh, sing kengken. Yang suba mati. Apa yang suba mati? Nah, mati. Kengken. Nah, sing kengken. Apa judul lagu ini? Mati, mati, sing kengken. Jangan, jangan. Ini marah sekan ini. Sekan, kan? Mau ngobrol. Ini marah sekan ya. Lagu anak gue udah presiden. Ah, judulnya nih. Sing lagu di mana nyepi, di ngemar. Ya, baru dong. Baru nih lah. Beli ajak Adi. Kemat, ke Kino, aduh. Nanti siap, Ci. Tapi jadi lagu anak Rakasidan judulnya apa dong? Rakasida. Judulnya apa? Dikit. Ya. Aduh. Eh, lagu baru tapi. Lagu lama. Adi. Ada gini lagu. Niki cerita seperti ini. Eh, beli. Yo, nak kita sing imang. Iya, oke, rayu Ci, yo, bensin. Pitra sini. Pitra. Eh, Sangkan Rahayu. Pasti lagu Bali. Né ada yang tunjuk nah. Tong, tong. Joh ini. Gong bén mani. Joh né, joh né. Mainan jungkur dong. Ah, ini khusus lagu untuk ya. Mama. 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 Wow. Ini kan seorang ibu. Mama. Mama, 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 mama. Tumben mau nyanyi, Mam. Panggil Mama. Mama, mamuit Narendra. Hidup-hidup sama hidung. Ada jadi liangé bayu dari mana? Sing awang apa? Lemah-lemah yang sing liang bayu dan cat sebenarnya jejak. Ini lemah-lemah. Lu yang pinakon ngajak lu sangkal di mana? Ini kawan ini petang nih, lek-lek ini pesu dari nalo. Nah, nah, pocol, pocol nanti jelema wani, pocol nanti jelema wani. Eh, like. Nah, cuman yang di jelema. Wah, lo kéné cang wani ini tidak buat ni nalo. Eh, biar cang nalo, nak awak-awak itu nak wani, tapi apa cang awak pesu tengah lembang? Kemudian. Bapak tinggal cang beli mekalo kan jadi cang maaf beli berita. Berita apa? Lo masa nawang apa? Cang penawang, cang penawang. Eh, bumi gerubuk. Nyamuk lah mati. Apa ngawenang? Apa? Ngapa ngawenang bumi gerubuk, nyamuk lah mati? Awak bani ngomong nah sok tau ni jiwa nah lo, umah ni oyong lagi. Daya yang pesu awang. Iya, iya, apa kena? Hah? Apa kena? Eh, jani dingehang menang, jani dingehang menang. Biar cang nalo, sangkal gubuk, guminé pang tawang ni, né ulian éka-ékané ngirimbit. Yo, ngelah éka-ékané tawang ni sangkal lah, mati nyamuk ni. Ngirimbit. Wow. Eh, dah, wah, aku bagi nah. Masalah serius nih. Masalah serius. Ya, ganti cang nawang, ya, dengan wong gumi di Kalidaso, mati aja, ya. Nah, ini kawan-kawan, kawan, nah. Itu pengidih cang beli pang sing kanti lah, semetone mati beli. Ini bani mukiang nih. Nggih, ulian cang nepuk kan bakal cang bani. Main, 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 main. Sing benar gitu lah. Yén kanti déwék lara jayu, ketara lah. Yén kanti Ini aja kami bukti dulu, waduh. Jadi kéné carané, beli ngajak lu ngalih ya ini. Cang ngajak aku, bangsa ya. Eh, dawang baju munggu nyi nana. Au yang benar apa ya? Sing kena pelih matian, aku ragu dari pelih. Gitu. Eh, ya tadi pelih, cang ngalih. Nah, mau main ya, mau di mana? Sing tadi ada kena. Jangan ngaturin, ngaturin apa? Wéh, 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 maksudnya, dia ini nuduh jelema, si mati bertanggung jawab. Bang Ari bertanggung jawab. Iya, Mati jadi saksi. Bertanggung jawab nih. Iya, sing misi cara munyin, jangan orang ngirimbit ngaénang bumi gerbuk gedang ati ya. Oh. Gitu, iya, benar, jelema, jelema. Gini, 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 gini. Apa yang salah? Hah? Orin yang menyambut tuh pang awak-awak jalan. Nah. Cang kali jadi bit. Nah, kali jadi bit. Hah? Iya, semua dapat. Oke, oke. Isi cang munyi jadwal. Udah munyi isi. Ya, munyi ini isi yang sing bener ini alih cang. Alih. Ada yang ketawa sih di jadi apa? Yén bani bohong jek mitrennya nih. Sing nganti beli orang itu, sing nganti beli orang itu. Tak suba cang dot pesan kén beli beli. Yes. Jadi kita berjalan ke beli. Nah. Jadi jangan berjalan. Oh, iya, kan lu. Mati aja, wéh, nih. Nggih. Kadén cialo mati anak sakti. Nak bisa mulai temu menci kadén cialo. Ngéko daya nah. Pinjam ngomong biasa aja malu. Takon ngadén-ngadén pakanti yang ngaku, yang supaya ngaku mana matian. Ngadén-ngadén. Nah, nah, nah. Nah, ingat ke sabar. Nah, nah, nah. Nah, saya.